السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم على قناتكم مو بروف دو فرونسي. اليوم لنا درس جديد في اللغة الفرنسية، فلنبدأ على بركة الله. Chers élèves, prenez vos livres de français, suivez-moi à la page 102 et 103. إذا تلاميذ الأعزاء خذوا كتبكم للغة الفرنسية وتابعوني على الصفحة 102 و 103. les synonymes بمعنى المرادفات. ديجا رانا شفناهم في السنوات اللي فاتوا. J'observe le texte. ألاحظ النص. Par quoi les eaux potables sont-elles le plus polluées؟ قال لك بواش زعما المياه الصالحة للشرب. لو بوتابل بمعنى المياه الصالحة للشرب راها واش زعما تتلوث. يلا voici le titre de ce texte et voici la source de ce texte. Dans certaines régions du monde, les usines déversent directement leurs déchets chimiques dans la nature. En effet, plusieurs municipalités sont responsables de graves dérives. Elles ne procèdent pas au retraitement de leurs eaux usées qui sont rejetées dans les fleuves et les rivières. Les ordures ménagères participent aussi à la pollution des nappes phréatiques lorsqu'elles sont entreposées dans des décharges sauvages. Dans certaines régions du monde, les usines déversent directement leurs déchets chimiques dans la nature. قال لك في بعض المناطق من العالم قال لك المصانع تقيس النفايات تاعها مباشرة في الطبيعة. En effet, plusieurs municipalités sont responsables de graves dérives. قال لك وفي الواقع البلديات هم المتسببين في هذا الخطر الكبير. On ne procède pas au retraitement de leurs eaux usées qui sont rejetées dans les fleuves et les rivières. قال لكم ما يعرفوش باللي زعما هاد المياه هاد الوسخ زعما راهم عاود يديروه في المياه المستعمله اللي غادي يقيسوها في لي فلوف هما الوديان، لي ريفيير هما الانهار، يعني انهار كبيره على الوديان. Les ordures ménagères participent aussi à la pollution des nappes phréatiques lorsqu'elles sont entreposées dans ces décharges sauvages. قال لك حتى النفايات المنزلية يشاركوا أيضا في تلوث المياه الصالحة للشرب. des nappes phréatiques بمعنى المياه الصالحة للشرب لما نرميوها في الطبيعة. J'analyse le texte. أحلل النص. La première question, d'après le texte, qui est responsable de la pollution des eaux potables؟ قال لك من خلال النص شكون هو المسؤول على تلوث المياه الصالحة للشرب؟ Alors, en effet, plusieurs municipalités sont responsables de graves dérives. Trouve dans la troisième phrase du texte le mot qui a un sens proche de celui qui est souligné. عندنا déchet بمعنى الوسخ. Quatrième phrase les ordures ménagères participent aussi à la pollution des nappes phréatiques lorsqu'elles sont entreposées dans les décharges
sauvage. كايا les ordures ménagères. هذا هو الكلمة اللي تقرب يعني المرادف. Comment appelle-t-on ces deux mots sont des synonymes. يا صحيح. Je retiens استنتج. Les synonymes sont des mots qui ont le même sens ou un sens proche. Ce sont des mots de même nature. Elles servent à éviter la répétition. قال لك les synonymes المرادفات هما كلمة أو مجموعة من الكلمات قراب للمعاني بعضياتهم. Ce sont des mots de même nature. Elles servent à éviter la répétition. هما من نفس النوع. يعني كي يكون عندنا un nom même synonyme تاعو يكون un nom، كي يكون verbe même synonyme تاعو يكون verbe etc. ونديروها باش نتفاداو التكرار. Exemple, des déchets non chimiques. Alors les ordures non les ordures c'est un nom. Les déchets c'est un nom. Alors les ordures هو السينونيم تاعو. عاودنا des eaux usées. عاودنا des eaux sales. Adjectif adjectif. عاودنا entreposer verbe. stocker verbe. entreposer بمعنى يخزن. stocker يخزن. D'accord. Alors ننتقل للتمارين. Je m'entraîne. أتمرن. Recoupez les phrases en remplaçant le mot souligné par le synonyme qui convient. Ces enfants diminuent. إذا ننتقل للتمارين. Recoupez les phrases en remplaçant le mot souligné par le synonyme qui convient. قال لك ننقل الكلمات الجمل الآتية بتعويض الكلمة المسطرة بالسينونيم مرادف اللي والو اللي عطاوهم لنا بين قوسين. Ces enfants démunis jouent près d'une décharge publique. jouent بمعنى يلعبون يستمتعون إلى غير ذلك. courent يجرون. se cache يتخبى. s'amuse يستمتعون. alors c'est s'amuse. Ça y est. L'eau de cette source est potable, buvable, portable, jetable. Potable بمعنى صالح للشرب. alors buvable. Ce fermier dépose ses produits chimiques dans son hangar. hangar بمعنى اسطبل ولا بلاصة هكا اللي جايه في لو شون في الحق. ستاد بمعنى ملعب. entrepôt حقل. forêt غابه. alors le synonyme c'est entrepôt. l'emploi des produits toxiques dans l'agriculture est interdit. toxique ça veut dire dangereux, bénéfique, naturel. toxique بمعنى سام. alors c'est dangereux. des volontaires nettoient les ruelles de la Casbah. nettoie بمعنى ينظف. salis بمعنى يوسخ. lave ينظف. raconte يحكي. alors c'est lave. les usines déversent leurs déchets dans la nature. déverse بمعنى يقيسوا. développe زعما يطوروا. jette يقيسوا. récupère زعما عاود يجبدوها. alors c'est jette. d'accord. deuxième question ou bien deuxième activité. recouper les synonymes en les associant deux à deux. alors grimper بمعنى يتسلق. grimper بمعنى يتسلق. alors c'est gravir. le synonyme تاعو c'est gravir. كيف يتسلق. entendre يستمع.
écouter يستمع. voir يرى. regarder يرى أيضا. polluer يلوث يوسخ c'est salir. dévaler بمعنى يهود يهبط. alors c'est descendre. recycler يعني يتجدد. récupérer. expliquer يشرح. éclairer يشرح. choisir يختار. désigner يختار. Troisième activité. retrouve les synonymes puis barre l'intrus. قالك نجبد لي سينونيم وعاود شطب على الانترو. écolier بمعنى تلميذ. نحوسو على الايكوليي سي élève. غادي ندير لكم هذا الرمز بمعنى السينونيم تاعو. نيطوايي بمعنى ينظف. نحوسو على السينونيم تاعو ينظف. باغي يشطب. غاتوري يشطب. كومونسي يبدأ. إيكوتي يستمع. ديبوتي يبدأ. ريغاردي يرى. طومبي يسقط. صوتي يقفز. شوتي يقفز. أدوغي يعشق. rejoindre ينضم. aimer يحب. alors nettoyer ما كانش سينونيم تاعو. nettoyer ما كانش صح. باغي يشطب. alors raturer سي لو سينونيم تاعو. هو غادي يدير لكم هذا الرمز. commencer يبدا. commencer يبدا سي débuter. écouter يستمع. نحوسو على regarder, voir, sauter, chuter, adorer, rejoindre. ما كانش. regarder يرى. غادي نديرو هذا الرمز. باردون هذا هو. tomber يسقط. شوتي يسقط. صوتي يقفز. adorer يعشق. aimer يحب. alors هادو écouter rejoindre ما كانش لي سينونيم تاعهم. صوتي يقفز. nettoyer ما كانش. وبهذا وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا مشاهدتكم الفيديو. ما تنساش بالاشتراك على القناة وتفعيل الجرس لتحقيقكم كل جديد. وما تبخلوناش باعجاباتكم وتعليقاتكم محفزة لكي نواصل ونستمر. اللقاء.